Rais William Ruto neetikiritie ati kaunti ya Meru itiraria ya gisiasa, indi ugambi bwa kotini ni bumucokeretie wagiru bwa utongeria bubwea. Rais Ruto nkuruki naugite bu butari kurwana na utongeria bwa ekuru na nkuruki gukatha itagaria ria wakili Linda Kiome kulutwa ari munini wa ngavana ni Mutuma Ntwethingia. Nkuruki Ruto narombete akari ba Meru kwata mbaru ngavana kenda gucokia nkuma ya Meru bukinyaniria. Kaitene o kau Ruto naugite na kwarania na Peter Munya na kinya Mithika Linturi gutigira batiwita na mbere utigwa oome akiromba nindi kana iromba riria rimukinyirite ukurukira ngavana wa kaunti ya Meru na Mutuma Ntwethingia. Na kiri ndiunga iyekie Meru, Rais Ruto nonekete kwamukira utongeria bwa Reverend Mutuma ya ngavana wa Meru. Mwaniki twa ndeto Mutugi Kare na utwambiria cio. Siasa cia ja kaunti ya Meru ni cikujiri kiri ndiunga ya Rais William Ruto muthenjo narua. Aria mutongeria uju wa mugongo akiaria onene kuuga kaunti iji nirari na thina. Indi gukurukira kwenda kwa Murungu koti yeberia uria urari ngavana Kawira Mwangaza. Na nikio kuri na ngavana umweru Mutuma Ntwethingia. Ruto akiuga kagita karia kurari na mbathukano Meru, nithirite ikurukira thara inene yegie mirandi ya witi na mbere. Nawe ngavana Ntwethingia naugite ngugi yawe ya mbere iria itithitie na mbere thaa iji ni kureta Ameru amwe na kubacokaniria kairi. Hapa Meru kulikuwa na kizungumkuti. Lakini kwa mapenzi ya Mungu mahakama imefanya mambo, sasa tuko na gavana mpya hapa. Nyinyi mnaona hasara ile inaweza kuja wakati mambo watu wamegawanyika. Mumeona hasara ile iko wakati viongozi wamegawanyika. Hakuna maendeleo, hakuna mpango, hakuna kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Wameru kwa miaka 3 tumehangaika na kutengana na kuchukiana na kusambaratika. Kazi yangu ya kwanza kama gavana wa Meru ni kuwaleta Wameru wote pamoja. Watu wa Maua, mnataka tuungane kama Wameru? Tuongee na sauti moja? Tuitishe maendeleo kwa rais wetu tukiwa pamoja? Tutetee miraa yetu tukiwa pamoja? Tufuate rais wetu kama Wameru tukiwa pamoja? Nkuruki Rais Ruto narombete Ameru na atongeria ba kaunti iji kugwata ngavana Ntwethingia mbaru. Nawe akiaria Ntwethingia naugite nambiritie micemanio ya kwija amwe kenda atongeria ba Meru bakagia urumwe na bombe gwita kiri rais gukubiria Meru kwa kagita karia gatigere twita kiri kithurano kinene kia mwaka jwa 2027. Msimame pamoja. Sasa muko na gavana mpya, mumuunge mkono, mushirikiane, mufanye kazi pamoja, ndio Meru isonge mbele. Jameni, mutaungana? Tuache siasa ya ugomvi, tuache siasa ya chuki, tuache siasa ya migawanyiko. Meru itaungana. Wangapi wanasema Meru itaungana? Jameni, tufanye kazi kwa pamoja. Juzi tumechapa mikutano mbili na viongozi wote wa Meru, the who is who, both elected, business community, religious leaders, wazee wa Njuri Ncheke, wakaamua pamoja na seneta wangu na wabunge wote na MCAs, wakaamua, Your Excellency, utukaribishe State House. Tumepoteza miaka 2 na nusu, tukuje kwa sababu kama viongozi wa Meru tuko na mpango. Kingi Rais Ruto naugite bo batina thina na utongeria bwa mwekuru, na nikio gitumi akuga naraniire na ngavana Ntwethingia ethira akijukia munini wa wari mwekuru ta we Linda Kiome nyuma ya Kawira Mwangaza kwebera obisi. Na mimi nimemwambia gavana, sisi hatuna ugomvi na kina mama. Sisi tunawapenda kina mama sana. Na mimi nilishauriana na huyu gavana nikamwambia, sasa kwa sababu umepata kuwa gavana, tafuta mama pia awe deputy governor. Si amefanya vizuri? Na muthiene, Rais Ruto naugite we nakwaraniire na Peter Gatirau Munya na Mithika Linturi, akiuria atongeria ba Meru bethire bagikiriria, niuntu kuri na kamubango ethirite akibanga na atongeria bau bo bairi. Kwa hiyo broad based government ile ambayo umeingiza marafiki zetu viongozi wote wa Kenya, Mithika Linturi na Peter Munya Gatirau waingie hapo. Nimekubali sasa muko na gavana. Nimekubali. Huyu muungwana ni gavana. Si ndio? Na kwa sababu ameongea vizuri, na mimi nataka nimwambie tu mambo mawili. Amenieleza ya kwamba kuna wazee wawili wa mji huu, Peter Munya na rafiki yangu Franklin Mithika Linturi. Hawa viongozi wawili tayari wako na mazungumzo na mimi, na tuko na kampango. Nyinyi tulizeni poli, mambo iko sawa sawa. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.